7 вопросов. Но для того, чтобы провести собрание, нам нужно избрать председателя собрания и секретаря собрания. Кого можете предложить? Председатель Хамидуллин, секретарь Гараев. Больше предложений нет? Гараева Лилия. Больше предложений нет? Если больше предложений нету, прошу голосовать. Кто за? Кто против? Воздержались? Нет. Значит, решили избрать председателем собрания Хамидуллина Юрия Георгиевича и секретарем Гараеву Лилию Галиевну. Для подсчета голосов нам нужно избрать состав счетной комиссии. Какие будут предложения? Кого именно? Есть предложение Мухаметовой и Муллаяновой. Кто за этих товарищей, прошу голосовать. За? Против? Воздержались? Единогласно. Решили избрать состав счетной комиссии Бекмухаметову Гульнару и Муллаянову Айгуль. Так, полностью повестка дня. Оглашую. Первое избрание председателя секретаря БЛД. Второе. Информация о конкурсе проектов развития общественной инфраструктуры, основанных на местных инициативах. Третье. Принятие решения об участии в конкурсе. И четвертое. Определение приоритетной проблемы для участия в конкурсе. Пятое. Определение вклада населения для софинансирования. Выбор членов инициативной группы. И седьмое. Принятие решения о расходовании средств в случае экономии. Так. У кого какие предложения по повестке нет? Рассмотреть? Поступило предложение рассмотреть. Кто за это повестку нет? Против? Воздержались? Принято единогласно. Принимаем и рассматриваем повестку дня. Дальше. По второму вопросу. Информация о конкурсе проектов развития общественной инфраструктуры, основанных на местных инициативах. Выступит наш представитель района, заместитель главы администрации по финансам, начальник финуправления Абелькинов Давид Иванович. Bu programmada barıp ауыл советтары белән дә районда идек. Безнең белән былтыр да күрешкән идек, әйтеп килгән идем. Әйбәт кенә әйттереп кенә быел да эшне аткарып чыктык. 2020 елны сезнең бит инде. Иләкшәдә мост-табигез, буш-табигез идек. Шуны әйбәт кенә булды. Шулай ук әйткәндә авыл советтары безнең барысы да катнашып инде. Тоже файдадыр, юл файдадыр, су керттеләр. Елда biz ауыл советларына трактор алабыз битинде. Шулай иттереп, бүтән авыл советында безнең практически уже МТЗ тракторлары бар. Бик күп кенә авыл советларында шундый су, юл сыман, трактор сыман эшләр беткәч инде әкрен генә мәктәп клубны да ремонтлай башлайбыз. Бик әйбәт кенә иттереп түбәләр явап киләбез. Һәммәсен дә әйткәндә инде уже тәрзәләр эшләрендә эшләп барабыз. Һәм инде шундый эшләр беткәннән соң инде тагы да тәкъдим бар дигәндәй бу ел инде безнең ике авыл советы шундый спорт комплекслар алып куябыз дигән решениегә килделәр. Бик матур гына әйттереп кенә исәнлектә Аксайда шундый спорт комплекслар куйдык. Бу инде без алалдык шушы суммага бер яңа пластиковый хоккейный коробка. Каток дигән бу каток кына булмый, монда полный воротасы да була, сеткасы да
освещениесі да болады, полный комплекс. Һәм инде детский площадка белән сездә уже алынган, инде күргәнсез, без инде тагы алдык. Конкурсыбызда җикертуыдык, монда бер ничә төрле тренажерлар, бу инде греблеманда, бүтән төрле турнир формасындагы шундый тренажерлар алды. Общий әйткәндә инде безнең 2020 елны порядка 44 миллион эш эшләнде бу программада районда. Моның инде 22 миллионы безнең республикадан кайтты. Порядка 2 миллион 200 без спонсорлардан җыйдык һәм халыктан җыйдык. Сезнең авыл советында да пользующий менә район исеменә рәхмәтне әйтәсе килә. Илгизәр Киягапишка ул да безнең елда поддерживать итеп килә. Һәм инде район инде калган үз исәбеннән биреп, шушындый булган күләмдә эшләр эшләнгән иде. Без инде уйлыйбыз, бу бик яхшы программадыр дип, бик яхшы конкурс дип, шуңа инде алдагы 21 елны да бар авыл советы белән дә шушы конкурста катнашырга өмет итеп торабыз. Бүгенге көндә район буйлап бөтен авыл советында да шушындый спортлар, шундый җыелышлар каралар. Һәм инде димәсен барсында да катнашабыз дип торалар. Барсында ниндидер эшләр эшләйбез дип торалар. Шулай ук инде елдагыча быел без тоже шушындый спортивный площадкада алырга планлаштырабыз. Кайсыдыр авылда шулай ук трактор, шулай ук мәктәп, шулай ук клубта кайдадыр су эшләргә тоже планлаштырып торабыз. Шуңа сез дә инде үзегез бер решениегә килеп, бүген определяция итсәгез, нинди проект белән керергә катнашырга, без тоже шушы конкурска сезнең авыл советы исеменнән багалап төшеп торабыз. Һәм инде сезнең авыл тагы да матурланып, тагы да әйбәтләнеп калыр иде эшләр эшләп. Шуңа сезне актив катнашырга чакырабыз. Сораулар юкмы? Әле була бу? Бала, Юк, юк. Рахмат, рахмат. Ну, кыскача гына сөйләп үткәндән инде менә шушы программа поддержки местных инициатив без катнаштык 5 ел подряд. 5 ел район катнашты, 22 совет белән 5 ел ичендә күпме сумма выделяться итте районга. Ансы билгеле. Безнең үзебезнең сессияттә 5 ел ичендә без беренче елны юллар, урам юллары белән катнаштык, икенче елны Бәләкелеш Курайда клубның түбәсен ФАП эшләнде, актерский конкурс. Өченче елны Белгород бөтенләй барыгыз да беләсез. Дүртенче елны без Бишкурай авылына килгән Бәләкелеш Курайга су системасын яңартабыз дип Бишкурай урамына полностью Ленин урамының су системасын алыштырдык, турбасын яңа былган скважина тартып, скважинада яңадан башняга 80 метр су системасын алыштырып ялгап куйдык. Бик матур гына. Үткән елны әйтүебезчә инде Иләкчеле авылында 2 урамны тоташтырган күпер буаны яхшы итеп эшләп куйды. Шушындый эшләр барлыгы шушы хөкүмәт безгә шушы 5 ел ичендә 5 миллион бу республика бюджетыннан 5 миллион акча бирелсә, район бюджетыннан 1 миллионга хәтле бирелде. Спонсорлык инде колхоз торды. Баштагы елларны 150 булды, үткән елны 100 мең. Халыктан тоже беренче елларны 150 мең җыелса, үткән елны без 100 мең җыйдык. Шушы күләмдә хәтсез генә эшләр башкарылды дип торасыз әйбәт. Бу вопрос буенча шуннан киләсе елга шушы 21 елны тагын әйтеп үтәсем килә инде. Шушы спорт оборудование комплекс ГТО белән катнашырга дип торабыз. Ничек дисез? Катнашабызмы? Кирәк. Тогда голосование куям инде. Шушы конкурста катнашабыз дигәнгә кемнәр за?
Алдағы жылда да 2021 жылда да біз шушы проектта катнашабыз конкурста деп айтып өтәсем килә инде. Бу конкурста катнашу безнең күп кенә проблемаларны решить итүдә әйтеп тордык инде, нәтиҗә сөйләп үтте. Кемнәр мәктәпләрдә, кемнәр мәктәп түгәләрен алыштыралар. Безнең авылда килгәндә клубның түбәсен алыштырып бик матур гына фах эшләп куелды. Белорус алынды, Иләкчедә бик матур эшләп куелды. Киләсе елда да шушы эшләрне эшләп, спортивный комплекс, наверное, кирәктер әйбет. Безнең балалар компьютер артында утыра, олылар өчен дә бу каток эшләп торса бик матур игры булыр дип ышанасы килә инде. Следующий вопрос повестки дня. Бу проблема безнең нәрсәки аласын турында яңгырашрак кеттем буенча. Мәктәп күтәреп чыккан Эльвира Фагимовна. Әйдәгез сезгә сүзне бирик. Hayırlı gün, hürmetli avuldaşlar, ilgililer, bizekler, arkadaşlar, bugünkü ko'targan problema zo'r problema deb aytasi kelar, современный problema deb aytasi kelar. Shu esakdan sizga bir necha so'zgina aytib ketasi kelaydi. Shu problemani решать etuvda qatnashirga, maktab bilan qatnashirga inisiativa bildiramiz. Musa G'ariyev kesimidagi Beshqora o'rta maktabida bolalarga bilim beruv bilan birlikda fizik tarbiya beruvda yuqori kemada olib boriladi. Bolalarni sportga tortib, ruhiy o'sishga yordam etuv, salomat yashash ravishi tarbiyalash, fizik intellekt ham axloqiy sifatlar tarbiyalash, sportda o'ngishlarga erishuv, bular barisi fizkultura o'qituvchisining ishining tub maqsadlari bo'lib turadi. Bizning maktabda zamon talablariga yarasha sport zali ishli 2018-yilda butun Rossiya partiyasi yordamida детский proyekt programmasi negizida sport zalda kapital remont o'tkazildi. Bu yoqda yili zalda fizkultura darslari o'tdi. Shanba kunida bizning sport zal eshiklari ochiq, o'quvchilar uchunda, yoshlar uchunda. Plan bo'yicha rayonda o'tkazilgan sport yarishlarida bizning o'quvchilar zo'r talab bilan qatnashdi. Aytishga kerak, 19-20 o'quv yilida bizning o'quvchilar ko'ngilli sport startlar 1-chi o'rin, basketbol 1-chi o'rin, mini futbol 3-chi o'rin, voleybol 3-chi o'rin, prezident yarışları 2-chi o'rin, jengil atletika 3-chi o'rin, shang'u yarishi 5-chi o'rin. Yangi yil oila o'yinlarida Markilovlar oilasi qatnashdi, ular zo'r o'ngishga erishdi. Kutu normalarini o'tash bo'yicha bizning fizkultura o'qituvchisi Kadirova Gulfira Qasim qizi ham OBJ o'qituvchisi Ahmedov Dilshod Kamil o'g'li bu yil kutu normalarini topshirib oltin значокка loyiq bo'ldilar. Xokkey shaxmat yarishlarida da biz tilab qatnashamiz. Salomatlik kuni o'tkazuvda bek zo'r tilab bilan o'tadi bizning o'quvchilarning. Bugungi kunda maktabda bolalarga sport bilan shug'ullanish uchun butun imkoniyatlarda bo'lmavi tag'inda zo'rroq o'ngishlarga erishishga kirta bo'lib turadi deb o'ylayman. Shu fursatdan foydalanib, o'zimning taqdimimni kiritam. Kelajakda salomat fizik yoqdan chiniqqan bolalar tarbiyalash ustida ishlashni davom etish uchun bizning maktabga zamon talablarini yarashli xokkey korobkasi bo'ldiruv zarur deb o'ylayman. Mening fikr bilan ko'plar kelishir deb ishonasi kelar. Bolalar bizning chunki kelajagimiz. Ikki taqir Sariklar Soyuzi giroyi Musa Qo'ysaulli Gariyevning ismini loyiqli yuritamiz. Uning botirligi misolida kelajak buvani tarbiyalaymiz. Bizga loyiqli grajdanlar tarbiyalarga barliq kuchimizni solamiz. Salomatdan da salomat aql degan maqoldagi gibi baribizda salomat bo'lib, salomat turmush olib boraylik. Shu inisiativani maktab territoriyasida zamoncha talablarga yarashli korobka, xokkey korobkasi ham trenajyorlar bo'ldiruv baribizda qo'plarsiz deb ishonaman. Mening предложениемni qo'plarsiz. Тенденциялар olmasa, то есть келесі жылда программа поддержки местных инициатив рамкаларында біз
оборудование спортивного комплекса Кураева деген проект bilan qatnashamiz deganga tovush beramiz endi. Kimlar va qarshilar? Betaraf qolishlar? Yo'q. То есть в рамках проекта ППМИ за оборудование спортивного комплекса Кураева все проголосовали «да». Дальше qisqacha tag'in esingizga tushirib ketasiz endi об определении вклада населения для софинансирования. То есть bu konkursda qatnashuv uchun tub maqsadi bo'lib turadi shu avul xalqining da o'z ulushini ko'pmadan ulushini kiritirgan degan. Shundan so'ng respublika byudjetidan 1 million ақша beriladi. Местный бюджеттен 150, то есть 15%, 150 мең ақша беріләсек, халық 10%-тан жиса, то есть 100 мең ақша жиса, спонсорский тоже 10%, 100 мең, и барысы бірге келіп шығайына 1 350 сом ақша. Но bu ақшаларны алыр үшін, то есть миллионны алыр үшін, халық көпмәдір өлшін кірттірге тейіш. Шылай бет. Мына әтті біз 500 білән дә кірдік, 1000 тәңке білән дә кірдік, шылай бет. 1000 тәңкеден артығы бұлмады бұлай. Но бұйыл біз кірәбіз Бишқұрай ауылы білән. Менің тәқдимім енді әр ғайладан 400 ақша деген. Biz şuşu Bишқұрай білән дә, мінеке Бишқұрай келген білән қатнаштақ, шушының білән жеңіп шықмас өзін екен деген. Bu kişi başından mı? Түгел, Семьяда. семьяда. Депутат. Bir yurttan 400. Но кімнің предложение дальше? Айтыңыз, пожалуйста. 400 білән. Bir ziyabız buna. Bir ziyabız. Ola, nasıl kediniz? Bu 500'den de gel bulmazdı mı? Ola, vete 500'den de kem olmasın diye. Evet, bunları yemişler. Dürüst variant. Öteki yıllarını 500 bin, hadi 400 geçiyoruz. Tegeler uzak verir. Ну давайте тогда 500 деп. А? Но ансыда қарсы келмей. Кім көпме берелі, но мұнсы тіге предел деген норма. 500-ден де голосовать етеді. Ну давайте 400-ден тогда. Кімдер? Шушы программада қатнашып, әрбір үй башынан 400 ақша жиябыз деп, бұл көтеріп тауыш беремін. Қаршылар? Бетарап қалысылар. Значит, по этому пункту предварительно вклад муниципального образования может быть следующим: 150 тысяч телефонов, спонсоры 100 тысяч, население 100 тысяч и бюджет республики 1 миллион. Шуннан шушы акчаларны жыяр үчүн, шушы әйберләрне алыр үчүн безнең инициативный группа төзергә кирәк. Шулай. Акчасын жыярга, жыган акчаны сдавай итәргә һәм дә контрольдә тотар өчен. Үткән елны 20 елны Иләкчедә инициативный группа бик плодотворно эшләде. Ну, инициативный группа теге вакытта да БПМны ашканда да, мостны ашканда да әйттем инде, комиссия сайлап куйдык 5 кеше, но бер кеше җигеп чыкты Иләкчедә. Бу Багманов Альфия. Акчаны җыеп, алып барып банкка сдавай итеп, контрольда тоттылар эшләгәнен итәргәле. Быелгы елга мин шушындай иптәшләрне предлагать итәм инде. Бикмөхәммәтова Гөлнара, Гариев Рауф,
Елданова Лейла, Кадарова Гульфира Касимовна, Сайфутдиярова Альфия, Мулаянова Айгүл. Кімдерні істеп бұласың? Мен бұлам деп отырушы кісі yok mu? Тогда голосование yapıyorum. Şuşa ittaşlar, kimler? Bükmuhamedova, Gareyev, Елданова, Кадарова, Сайфутдиярова, Мулаянова, инициативная группа. Болсын деп, қол көтеріп дауыс береді. Кімдер за? Против? Воздержались? Нет. Шуннан озақы күн тәртібінде шушы ақшаларını жиғай, қалғанын расходование средств суши экономии. Достаточно сізді қысқаша анықтап кетесіз. Olsun bunlar kirgeçtik, bizim tertibi şulaylaştık, biz aukционға қойып, через сайт закуп, кимуна федеральный сайт аша закупать етеміз. Шошында енді біздің поставщиклар кіріп өз тілеклерін білдірәлер. Шошында бізге кетіреміз дейді. Оның тәртібі шулай бұла, олар енді торговать етер, торговать еткенде хақы түшелер. Қойсысы әзірек хақ беріп өзінің предложениесін білдірейін де, шул кіші білен договор заключаться етеші. Енді біздің изначально жиылған 3 миллион 350-ден олар 300 қарақ кетірселер, допустим, 1 300-ге ме. 50 мың экономиясы қалса, шуны қоя тұтабыз деген вопросына қоябыз енді. Мен енді предлагайтым, шоу программаға, шоу мәліметке, шоу цельға тұтқанда дұрыс болады. Шол экономия ақшасына тағы нендейдір оборудование алып қоярға болады. Сіз шуңа риза болсаңыз енді тауыш беруге керек болайын. Дұрыс пікір ғой. Қалдырмайбыз. Жоқ, экономиясы қалса, шушында қолданабыз. Біз тағын бір тренажер алып қоямыз. Қолдануда. Кімдер шушына тауыш бере, көкетер тауыш берейік. За? Против? Воздержались? Нет. Hürmetli arkadaşlar, kıskaça ayтканда жиылыштың күн тәртібіміз барысында қарап өттік. Жиылышта біздің қатынашы колхоз председателі Элиза Акиевич. Аңарға да сөзін берейік. Бір-екі жүмлегіне айтып өтсек. Программа әйбәт деп әйтәсе келе енді. Бүгін енді біз миллион ақшаны бір қайында алмасық. Нәрселер ішлерге шылай өтендік. Күштеп бергенде олық нәрселер ішлерге керек. Енді 100 мың ақша, символистіген ақша енді колхоз әйбәткен әшләсе, анашылерге возможности бар алар ішті. Халықтың да енді 400-500 сом ақша беріп, бүгін мотор етіп яшау. Көттегі тренажерны өтіп кеткенде көңіл өтіп кетейік. Міне ауыр нешік мотор дейіп, шылай өткен. Хакини коробканы. Мен хакини коробкада хакиген өнерға деймеген. Келешекте міне мәктеп біргелеп, ауыл советі біргелеп, халықна кешкілікке не? Конкиде шуарға 3 тұра керек. Оларға керек. Не? Батинкалар киерге керек, шуарға керек. Не анда малайларына хакки өнерге дейішлер. Мұның үшін енді ауыл советі біргелеп, мәктеп біргелеп, халықны әйбәтлеп 3 тұра керек. Не только әйбәт бұнда. Олы 50 яшылық, 60 яшылық әкірініп, үйренелер, шуалар, нәрселер қызық бұла бейт. Қызық. Әкіріңіне шуып қайсасын, тазалап шында, үйде телевизор қарап, нәрселер телевизорда сөйлеген бай кішіне нервесет етіп шылай бітенді. Кімдер сөйлей, қайыр шіне көріп нервесет етіп яттаншы. Мұнда ашмасан, түштен бір нәрседе көрмейсің. Өзі бізге шаттанып, өзі біз қайтабыз. Әміне шу шайбірлер үйшісін өйреп әтесін келе. Шуңа келешекте де бұл программа ішләсіні, ауылар моторлансыны. Кімдер бір кіші ауылда нәрселер келіп сөйлегенге біздің ауыл аңақушыларға тиіш түгіл, әрбір кішінің өзінің мнениесі бар. Біз бұны дұрыс етіп, принимать етіп, алға келешекте де мотор етіп, ауылның моторлар үшін бұл ақшаны көбірек етіп, алып мотор етіп яшар керек. Рахмат, келешекте де мотор яшайық. Сұралар өп тұр беді ауыл колхозға. Барыңызға да қой таратылған, салам бердім барыңызға да. Керек ебірлер болса, пожалуйста,
Bugün barısı da var. Diyeceğiz ki. Oy, okşası